sewaktu saya tidak memiliki lidah buaya berbadensis ini, saya menggunakan tanaman turbangun. Cara mengkonsumsi untuk asam lambung. Ambil tanaman turbangun-bangun 3, 5, atau 7 lembar. Ambil cukup dengan 5 lembar. Letakkan di bangun-bangun, ditutup, dan langsung dikunyah. Fungsi garam itu menetralkan dari asam kita. Untuk meredakan sariawan, ambil daunnya, bulat, ambil airnya, oleskan ke sariawan. Untuk batuk, peras, dan hasilkan air setengah sendok, diminum. Tetap ikuti video kita yang selanjutnya, karena kita akan memberikan manfaat dari lidah buaya dan cara mengkonsumsi untuk mengobati asam lambung, untuk ambien, luka bakar, bahkan untuk kosmetik. Jangan lupa klik tombol ikuti dan share supaya yang lain juga merasakan manfaatnya.